Merhaba arkadaşlar. Yine bir pazar, yine bir rut. Bu sefer eşlerimizle beraber çıktık. 4 ATV'yiz. İnşallah güzel, yine bol dereli, sulu yerlerden geçeceğiz. Eski rutlardan bir rutumuzu açacağız ama Koray arkadaşımız yeni olduğu için hanımıyla birlikte katıldı. Ve görmesini istedik, yani güzel bir yer. En azından bizim yaşadığımız tecrübeleri o da arkamızdan gelerek yaşamasını, bizle beraber, evet, Koray arkadaşımızın da o rut atmasını istedik. İnşallah zevkli, kazasız belasız bir rut atarız. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. Yazın tahtaları atacağız. Ooo vallahi. Yazın yok ki bu kadar. Bunun sevdiğim de kadar. Ama bizim söktüm çekim. Evet arkadaşlar, duymadan mola girelim. Evet arkadaşlar. Kavacık şelalelerdeyiz. Bu şelale nasıl, arka tarafı çok yoğun akan bir yer. Burası daha yeni doğuyor. Hanımlar orayı tırmanarak çıkıyorlar. Biz onları karşılayacağız. Güzel bir yer. Yani bizim geldiğimiz yerlerden bir tanesi. Oldukça zevkli. Gel gel.
abi çıkıyor mu? Abi çıkmaz. Ben çukuruna gidiyor bu yol. Çıkmıyor değil mi? Efendim Çukur'una gidiyormuş. Ayağım aşağıdan. Abi bayan da gitmemiz için şuradan ölecek. Yola çık bayan ha. Yakal şuradan. Allah Allah. Efendim Çukur'una gidiyormuş. Tamam gidiyor. Yürü. Sağ ol abi. Adam çıkmıyor diyor bu yola. Ya ne biliyor? Ayağım buraya aşağıdan kavacıktan söylüyor. Buradan biliyor musun çıkmıyor mu? Ya kadın bize çoban vardı. Dedi bu yol Bayanlı'ya çıkar. Bir tane daha yol var ileride o da Bayanlı'ya çıkar dedi. Bu yol aşağıya doğru Bayanlı'ya